Aprangsi karbilong ribirta kilang rapet aradon phanstame kardom pajiriglo kardom non birta than ponjia bang nili priyanka inglengpi non birta thepipen langponik sinang Diphug of Boy Higher Secondary Pathuak Lamalong Ingdeng Troxike Prabho Republic Day Mission Pen Talon Po Karbianglong Labor Union One Tumpen India Republic Day Katalondu Arlong Longku Puamen and Ponsi Easy Trekking Kijui Kenangadim Included Pen Herangkiatum Kahumridam Ingdeng Crazy Hanjang Langso Press Club Mahangke Thegarani Talon Pon Non Birtangton Pen Langponik Sinang Arkoni Pha Inko de Trogani India de Pialongta Ingdeng Troxike Prabho Republic de Katalon Ponosonsi Karbianglong Administration Atum Chepatri Piponsi Diphug of Boy Higher Secondary Pathuak Lamalong Republic de Katalon Pon Ada Professor Cap Upper Malong Pen KCCM Dr. Tuliram Rohang Ariding Bensi India Lama Inthur Ponlo Non kachari bom BJP Sarkar Atum Karbianglong Alongta Ason Kaching Thura Sai Kiklem Pon Bomlo Lapen Kiduki Lagarat Atuma Phanta Akijoy Pen Ration Card Ron Ponlonglo Upen India Prime Minister Narendra Modi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma Lapen Team Karbianglong Atum Chelangsi Karbianglong Angkang Alongta Kaching Thura Sai Mu Klem Ponlong Lukosi KCCM Dr. Tuliram Rong Hupen Lamjai Pon Potom si monsam ke dober, ini tu kaple rasai yang deh, yang kedua tu, yang Karbianglong kacing thura sai, potom si niklem konjima, lahai amar sai tapi lekom long lempon long. Long long lekom, saya tu sini lo, kita, ye alfaben senglo, Karbianglong, song song, ini kau song tumpet, lapen jadi masuk, atumpe, ini kau song tumpet. Cingki je thanben insam jila lamdon je troklok Narendra Modi Prime Minister ke hai akhir jurbe Amit Shah Home Minister ke hai pe cingki je thanben Dr. Himanta Biswa Sarma Alamli Kapuri pe tere tum team Karbianglong putame cingki je thanben song song atum bhan ke insam jila lamdon je troksi ini Karbianglong isi monsam dolo don mangitu Narendra Modi ke hai Jadi, goreng kepiah long lo, anu jo kesobat tengkan le, atengkan, je government di college, jing thong konsensi long kam jing kon lo don lo itu. Lo lihat lo, jadi tu, lahai asal ini, kopi per opini, jadi Karbianglong kami 126, family tempat, jadi itu reson kan akejo ikan, jadi anu tim kami, sir, akejo Karbianglong lagi pun masih itu. Sangat kata keron, adu dia nilup ke tano. Otnya saya yang kicun nabang ke, itu, Narendra Modi akhir jumpa, Dr. Himanta Biswa Sarma akhir jumpa si itu, lahir saya yang itu kicun itu. Don manggil itu, ada ini don. Karbianglong Raikom Sai Khila Pen Diphurong Sepialong Kido Sekolah Tumpen Parit Kedam Kajepati Pedopong माफ कर दिया यही भाई कौन Non-Religion Panglo, laki Development Agency alam Jopak Lampon. Kamu long itu Panglo, laki Office of Livestock Health and Disease Control Program, National Livestock Mission, Rashtriya Lavam ke Department of Joint Direct Forest and Environment Non-Municipal Unagawan Pong laki Thank you everyone. Pulang bom pen parit kedam kithekna kijeng sianong i irede ni no kijeng kamanong i
ke Dipu Don Bosco Higher Secondary School atum pensi chepalong pon Karbi Anglong Raikom sai khi atum ke claim ke dam ka chepadu ka tum phan lapen kaprek department along ke claim ke dam ke mi ke chepadu ka tum phan kar chu lapen nong ik pajir pon chu laso indeng troxike brapho Republic Day ka talon pon anong ACCM Dr Puliram Ronghang MP Horin Singh Be MLA Bidya Singh Leng MLA Dor Singh Ronghang Karbi Anglong DC SP EM MAC lapen kaprek man pengi dodum chitong dunsi indeng troxike brapho Republic Day katalon misen pen pachun pon ar koni phai ingko re trokani West Karbi Anglong Labor Union 1 ajumpen langhan pathuak lamalong indeng troxike brapho Republic Day katalon dun ada por phai troxira mini thongke apor malom India flag inthur pondo sang pikabon ing tipi pensi chipahem phupon amayalong Republic Day talon dunang kok alama puthak chithan chimu mai judet pen ason kapathu ka chipati ajai mekdeng ponsi ningerong chipi ponlo labangso Republic Day katalon ponalong West Karbi Anglong Labor Union 1 TRP mai phu manap kramsa ajoy deron bipul deron district committee pen sang pikabon ing tipi laben area committee laben branch committee atum dunsi la sojai mek misen pen pachun pon Great Son Timu Karbi Long River Itum ada West Karbi Anglong Labor Union 1 dan itu kedamtang si kami pinian turun ke thom dengan lo itu kita 21 pensi itu langsung dengan lo si la pinian mangke la Indian Republic mangke turunnya teman lo si itu la members keduan teman si kami asap ni itu cirung pensi itu pini la bangso that India that lasu kelong leng troxike bra ko ke plan lasu ni tum ta pache tom lo lasu ni tum labor union pensi tame ni tum claim poning sai da tum tame ni tum Karbi Anglong ke dua pensi tame kamang tum dok tekla lasu kamang hu ajok si ni tum apang da mone da athe ni tum labor union pensi tame ini tum mission asal kita yang poning lopik kita melasu ini tum kecethan poning lopik lah lapan rong rok kita ini tum kilo pupo mana kapapang bang abipin bang itu ada neli hello kam ke kelam bang ini tum kececi ini bang kompik lah masih lasu abang putin tum kita ini tum labor union pen kadu kita sini yani psikolog lapen ke ini tum lanon ke bangji sitame laso ningkana bangke aru sitame ni tum kiseng ponaji phansi ka chisik dolo lapen ke ini tum pini hajong sitame dak mo porpai narke papor ni tum det apu Mahatma Gandhi alang li kabor i kacipaduk ajok si ni tum matela ini tum India angkang sitame Bharat sadhin ke long pensi ini tum ta isi ning arong chipira lapen ke alang li ning kiding pen kacipaduk ajok si ini tum ladak India country sitame chipulong lo posin ini tum alang li tum aphan chikemo lo ini tum Mahatma Gandhi pan lapen ke ini tum la India long labor union lasu kang thurcheng bang alang li founder phan sitame ini tum chikemo pan padolo lapen ke ini tum ladak Karbi Anglong district ini tum kachipulong ini tum la Karbi Anglong district founder Samson Singh tiya khai phan sitame ini tum chikemo pon padolo asalang li tum pen akhir jume longji posini tum pini ladak chitong ropya ta tum sitame central committee district committee ben chenglo area committee ben chenglo Karbi Anglong ara ta tum sitame ini tum alang li tum pen akhir jume donangji posini tum chikemo pon padolo athe alang li tum kabori ajok si tum det itum chipulong lo lapen ni tum la labor union atum sitame ladak Karbi Anglong long le de chot la pugani perthe dang long ta do posi tum India long mahanga pa thekcheng api hai phanta ni tum chikemo ponon toklo kasina ne prang sitame labor atum phaning thurnang pu walang tum ahir jume pensi
alang itum kirim pelang damatum ni tum han bidi sore pen cenglok sita me ni tum han ang pipo ko sin tum alang itum han ning cepat he ponsi alang itum akang hon kelong ji pan alang itum bidi sore lang so se kelong ji pan se tum cepat lang lo lasi ni tum la lebar union pensi tame an pen ni tum ke claim ponje phansi non la langdam lo nang industry kusi tame la pen ke ada tulo buko company lahai long sita me ni tum ke claim ni ngasai atam sai de lo non son la dak tulo buko asam mela lahai long ta ni tum ke claim do ni lahai inquiry do ni asai bang tum ke du ngasai lo lasi ili tum bang ke damtang ningkan thongkep ke prang si lasu labor union bang tang unang popolo ing thurnang popolo si tame hala su ki tong thek masi non ni tum ta mane sap si damnang koklo ni tum ang ke bobina popolo si ili tum kar bi tum kadu kobe ladak kar binglong along kedua ana tum si tame ladak ke bang ji phan na cherak jitu dun ji bang ji tum pachini lo ate ili tum yong si claim ko ta claim je bang se lo si ili tum muni da posi ili tum ke claim ji bang ke tum chang sor lo si paching hon ka binglong ara phan si tame pachini lo la penili tum la labor union na tum bangke ini tum kar binglong ara ta tum han kapas sungji phan kali ate kapas job ji phan si ini tum laso labor union bangke ing thor nang koklo ate komar ni court pi tum bangke bahera ka chongda dam tum tasi do pik lasi bahai court pi ing je tum han si ta meni tum chupa job nang ji sini tum kenang padelo lapen equal bang ini tum kenang so yong si ini tum human chen lo te ini tum ke plang lapen kitu si ta me human ra ko azineli tum target bangke equal bang kenang ko ate human ra pen nang li plang so ta so ke lason si tum katu kita kacing thor je pan si tum laso bangke kenang so lapen nili tum ke political party ta ramde lapen nili pen chenglok si tame ladake mane party ave lapen kapre ka party le dak bang si tame nili accept ji lapen nili lam ateng sinang pache tondon nang ji nili lam ateng panang pache tondon de bote nili ar kusi tame lar nang ko Khain ko retrok duar baguri MSC constituency kaparlu Kajironga angkang pi ingle potharpu arong along inu drameshar singnar puabang phu isi karbi anglong along ta kelang along du arlong inglong thengpi thengphang lang misen theklong si isi arlong long pu pu amen en ponsi trekking kedam ki jui kelang ji aphan pura kedam tang suri hini ra ingko ra hini aningkan pen pu pondu longku along pen thekpon longji Halloween Kajironga National Park Viewpoint arlong adonduri lang atobar lapen ongdung lang mimiason thekpon longji lason si labang solong Halloween pen exam hawar dum postami nang humri banglu lapen ke bang pen aning che parong big lapen akirutami pajertikang lupusi ramishar sinar pen nang pachini dun labang solong karbiang longarat aphantami isi ok pranchipami ok chipoprangji aphan Kajironga bang pen nang humri da mepusi pachini pontru ko harapen nursing tobi karbilong ribeta laso kam start lo lasi no anjong nili pining ang bong ko itame nili penangan munit tum dak bang iklo bang pen nili penangan gurai lo alang li tum han jaga mate li tum karbiang long area tourism puthak nili penangan alang li tum han jingki ponlong lo ma than ponlong lo paklang ponlong lo ar long ku pen cheng lo ka do petak view pon hol Kajironga jitu mone view do aku Brahmaputra plus Arunachal anglong pen chenglok kado ko ni litum ladak pen paklang ponlong lo sela litu mahin pen poita mini li phana choro kang nang pipon sini li ini ngarong pik pini ason son kan nang tum ta press media tum wang lo karbiang long press media tum si bang akaprek tum poita me jitu Golaghat district press media tum ta wang ik lo poi pita minang litum kedar pen poita me mate nang litum ta karjulong kedar pen ajok nang litum nang humri lo nili ning arong pik lo lasi dak nili tum bikhak koi ke dak tourism area apot Kajironga ke lasi ni tum kamathap ponang penang ando ko kajuni nili short track pohitame moha jonang ke than nili jeneba 1 kilometer pohitame la so track khulina koklo mate nili tum dak income source pute la hai lo tourism develop lo pute mne tum penang an tourist tum bang po la so pen sini tum mne jipang reng no long po sini li mane kado koi banta birta mate la so nang li tum channel hoi chuning ripon lasi
nali tumta kado kowe karbiang long arat doan poita mila so video lang lo poteng tumta agom long ji ba ke bang tumta to lo penangan chuning hat jong nili tum along Ritia Singhi ilitum district council tourism department EM ta bang iglo la sialang li ta penangan ke nili phan lam chang ang chipika jalang li hin pen poita me penangan ang rap joji pusi mana alang li che than ka iglo la sining arong la so thak jong si nang li tumta karbiang long ke the ke ding atum poita me la so Ritia Singhi sarji tu mana kemang mate department alang li ke bang pen ateng che pa kosto pen ajok alang li nang lang kang la so teng nang li tumta wang pen ni tum phan an so se ning pathe pon son te ke me par posen ni ka do ko we karbiang long arat atum phanta me chuning report kardo kedam tangar koi ni phai ingko da phorni bokajan sub division angkangaru ingdeng crazy hanjang lang so press club foundation de mate mahangke thegarani talon pon sonsi jai mega teng pen hanjang lang so press club mai phu klengdun te rang pen kachari pon amai long chunbang present te rang pen alhi pachinia por en pon labang so hanjang lang so press club amhangke thegarani ka talon pon amai long chopha pona lo pen nang chitong dun hanjang lang so bazar committee mai phu himari tokbi ratsai klembang dilaram terang KSA Bokajan District Committee Maipu Raju Ingleng Khatkhati Press Club Maipu Anand Terang Nihang Press Club Dun Maipu Agustin Rongphal Ratsai Klembang Jayat Sangma Lapen Hanjang Langso Press Club Apitung Atum Chitong Dun Ingdeng Crazy Hanjang Langso Press Club Amhang Getek Arani Katalon Mesen Insamjin Pen Pechun Pon Lake 2013 ani kan siapa kata itu. Kalau langsung bu bukan subdivisional journalist association angkang long Civilian Press Club lapen sekian apa angkat hanya masuk press club. Alam di mana dulu lapen kalau langsung 2013 ani kan gitu keseng itu sports auditor holong si ada hanya masuk ada sih meeting dulu. Kalau langsung bu karbi apa rangke langsung kido kali lang langsung namun itu malong tado alangli Wisnu Lekhi alangli asal founder secretary Denglo dan dilepan presiden Rapun Denglo dan punya salah pusat sini tu natung kado kabe nang support bana tung kado kabe na cerap cetur ben Ideal sekali itu lapisan saya aku dobom lang si laki permanent ba kidoverdi kali itu mapor ke itu celana po tanong nang itu nili panapor dolan dota lapisan hisap penawar sana di benda di pinya kita labangso spesial on me poisa me dinam dobom lang te pinia birta ke la pan sikang toni la do me thak me kurwang thu